Бүгүн Амма улууһа бастакы президент Михаил Николаев «Рисуем все» бырайыагын эстафетатын бэлиэтин Чурапчы улууһугар туттарда. Михаил Ефимович үүнэр көлүөнэ бары өттүнэн сайдыылаах буоларын туһугар араас бырайыагы төрүттээн хаалларбыта. Бу хамсааһын уон сыллаах үбүлүөйүн иитинэн улуустарынан көһө сылдьар эстафетаны биллэрбиттэрэ. Ол бэлиэтин аммалар тохсунньу уон сэттис күнүгэр Нам улууһуттан туппуттара уонна үс ый устата былааннаахтык үлэни ыыттылар. Онно улуус 14 нэһилиэгиттэн 18 оскуола, 14 уһуйаан, ону тэҥэ үс эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ кытынна. Аахсыйа иитинэн араас маастар-кылаас, аһаҕас уруоктар, оҕолорго уонна төрөппүттэргэ аналлаах тэрээһиннэр буолан аастылар. Бүгүн эстафета түмүктэнэн, салгыы Чурапчы улууһугар бэрилиннэ. Маны тэҥэ бу күн бырайыак иитинэн худуоһунньук Николай Рязанскай быыстапката турда. Араас мероприятиелар барыта буоллулар. Бары үчүгэй баайдык үлэлээтилэр оҕолор даҕаны, төрөппүттэр даҕаны, учууталлар даҕаны уонна нэһилиэк олохтоохторо бары кытыннылар. Үчүгэй баҕайы үлэлэри Балагор оскуолата, Самарсун оскуолата, бу Амма оскуолалара, аны детсадтарбыт улахан эмиэ үлэлэри оҥордулар. Эти же нэһилиэктэр. Биһи оттон эстафетабыт үчүгэй баайдык ааста, өрө көтөҕүллээхтик. Аны өссө даҕаны итинник буолара буоллар диэн баҕа санааларын эттилэр.